Ini suasana di atas, lantai atas ya, lantai. Aku naik sebentar, lihat. Oh, anginnya. Di sana dikelilingi gunung. Oh, anginnya. Mendungnya sudah petang, gelap ya mendungnya. Kalau di tempat lain udah anginnya udah besar, hujannya juga lebat. Di sini baru mulai hujan di sini. Oh, anginnya. Sehat selalu untuk kalian, jaga diri masing-masing.